Osoro. Osoro. Naro egesare gochia aria, namanya korora aminyoke iga ni nkorora. Gwakorire buya. Tari gochia. Tari gochia. Pole, pole, pole. Gari. Tukumie, tukumie. Pole. I'm so sorry. Sawa. Tari tari magosa goturubena. Tiga inche omanyete kwanza ngogete gwachire. No. Ngogete gokora. No, what happened? I nkiarenge buya pi. Naende maete ntatong'usete chiusi asegete. I tried gokorusia ime before Christmas lakini ngasimwa. Tata omino ogerete? Aki tomaete. Nigo bono namagoso ane kwabete echela mpaka. Tari magoso ao. Onye tata omino kare omobete mineti ng'a ore omobeti rwena. Naende nabo onye gatagete nabo agonkora onye gatagete but aye, aye tari tata omino. Neba ng'a nobwate amanyinga aye, magoso aye tari ayabo. Omogaka oyio ogokoreire ebinto ebinge ebibe bono oroche what was the reason for that? Maybe arengereretie gonta nari agwanchete the right way. No! Aroche ng'a inche ngobo okay nagote ama nakorete amagoso. Lakini turubeno okay nonya naye tomanyeti ningwanchete, tomanyeti ng'a ningwanchete. Inche tingokogosera intentionally tingo tingokoumisa gento gete, tingogoka gokogosera. Bono ase ayio aetire, naende tosabere tata omino amabera aye ase amagoso aye, achake aye. Sawa? Yaani naigure bobe sana man. I've been meaning to come here for a few days now. Kware gocha rioka, kende ni nabo kware gocha osangete inche nkomanyete ndi narwete oo. Namanyete natebete. Sawa tokumia aye, obuya mborinde moyo. And Rende it's actually better if tonkang'e pi because um tindochi gose tata is stopping anytime soon bono I Trubena, onye ndi nare gotiga gogoika ang'e ase eng'encho ya tata omino kanga natigete kare. No you don't understand. Naye orandigereria ontebie aye bweka ng'a totageti mbere ang'e nasore. Lakini tari ase eng'encho ya tata omino. Nachanga gose nachang'ite, ndakwere egento kia maana, neba ng'a nogoitu ogotebia abanto bache bang'ite, ndakwere egento kia maana ase eng'encho ningwanchete. Pengine goikera abwo nonya nomanye ng'a amaene ningwanchete. Lakini eki agokora tiga akore. I don't want you to get to that point. Lakini gotakorora gose gotagoika gotiga gogoika ang'e teri option pi, teri option. Tobwate tokorera ayio tari magoso ao, ayio tari amagoso ao pi. Aye naye tata omino aye rituko erimo maybe nache arore, onye takorora mirere, nabo egotigara koba ng'a intwe ntwanchaine. Tata takorora, nigo omanyete. Omanyete tata tarochi gose na you don't fit into his standards. Gaki Rituko ndiro tata aragwancherane. Lakini bono gaki ere amagoso ane. Aye namagoso ane, inche Nyasaye nabo akonsesenia korwa ande onsi rituko erimo, nimba buna ande omotaka iga maybe abanto mbare abatachiri batakwanche buna ngwanchete, naende inki tata omino atagotige omeke edecision aye bieka. Nki ekona kombwateria bono, akagete ng'a ekero ago ama maybe ntakeire aro ntige buna gwakwana, ntige goika ang'e ekiagera. Ndatoke ntagete gokogokia lakini. Na inche ng'enderete goperform eki onye korera. Nibio onye nibio obae bieka ota totari koumerana naye nabo okonyora omogoko. Maybe nabo oranyore onde bwensi isiko aria agwanche buya, obwate chibesa orancherane na abaibori bago, naende oragwanche buna otakeire. Omanyete egento narosire nakio na ekemo, kera omonto otaete gontebia buna ntakeire gokora ebinto. Titari kogotebia inde turubena, ngotema inde koboa nkomeke happy lakini kera engaki ngokomeki kwarera, gose ngokomeki gwetara na efamiri yago. I am here because I'm trying to protect you. Tata nomonto obwate influence here and beyond. Amoe gokora obogima bwabo yaani bokong'e bogokong'a mpaka gokumia. Gokobeka echara na egento egesinini sana, egento egesinini. Are are gotaka kware komiguga aria echara iga tosoka korwa okore moyo. I had to beg. How long am I going to do that? Aye first of all ng'a obwate obogima bwao complete. Ng'aki tata agocha gogwancherana you are married. Ong'anchete but you don't want to let go of this other thing that you have in your life. Ng'aki ogo expect bono tata omoibori buya pi ere ancherane omwana oye ache ase omonto ore buna oyio, you don't want to make up your mind. Naende omanyete at this point narosire like tintageti korwana na tata naende tintageti konya go gotema gogo convince tokore egento gete, noigwete? Narosire. Iga aye amo egento ekemo nkere ki ogokora egasi, omwaka oyo omoyio buna togosoa iga, egento ekemo okoamua, kobera ore ase enywomo yago gose you want to start a new life. If you want to start a new life, okay, and onye gotagete kobera ase enywomo yago, there's nothing I can do. Tiga korera, tirwena. No, Okay, nakoigure. Tiga ngotebie. Naigure problem yago, naigure na eya tata omino. But I don't care igoro ya tata omino. Inche naye nchareti naende naye ng'anchete. Nimanyete ng'a nindwe ase enyiomo ya tata omino takong'ancha bado, ekiagera inche nomotaka. But at least that will make things better. At least takonya gontebia buna oyio nomosacha obande, you know. Okay. Every single time kero omonto akonya gontebia Nda nimplaneti, naende egento nkio kerantenenie nyo manye ng'a nore willing ng'a ntige nyuome oyo we will be married. How many times have I told you that? Okay, ninche still ninta natagete ng'ebange kidogo, ng'ebange kidogo ekiagera obogima omenyete seino na obonene na ntara ntanyare gokoama iga bono iga. Tingonyara gokoa obogima obwo, nachi ntagete nkorete iga iga amatuko abere atato Maite, ochake go complain. there is no point in having this conversation. Egento nakoretera neke, chianga echi, Tribena, obogima bwane noboroche buna bore iga iga. No. Aye when you make up your mind, ekere kwamanyire egento otagete, nomanyete simanyete. Tribena nomanyete naye No, ntagete. no, Naye no. Gontebia egento is one thing, gokora egento is another. Naende over and over okonya gontebia ebinto kwangokia omoyo one, kwangokia omoyo one, but when it goes down to actually doing something you do nothing. And if you cannot fight for this, there's no point in it. I'm fighting. You are not. Kende nkiyo ogokora. Okay. Every single time naenda nakora egento naenda nakwana nakwana ka nakwana ka and then you come back to this house every single time. Tribena, new year buna egochaka. No, no. Tori gochi gontebia kende. You're going to do things. I'm going to see action. Okay. Onye bikoro mbiyo there is nothing me and you are going to talk about. Yang'ende gesara atarachaka gete ntagete mang'ana okay? Okay, okay. Asante ase ogocha. Na pole sana lakini na promisire I will do my best nyikeranie biria otagete nabo ntakeranie ebia tata omino lakini ebi biago goika nkeranie ase eng'encho ninkwanchete. Sawa. Tarehe moja.